Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. K'oˆ laˇ gaˇ ve chi teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ nyi ve hk'e le yawˇ maˇ nyi mehˍ laˇ. Chaw yaˇ chi ve chi awˬ, a shu teˇ g'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve, a shu teˇ g'aˇ haˍ g'awˇ ve, a shu teˇ g'aˇ awˬ kiˇ daꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ yehˬ daꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ yehˬ maˇ daꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ paw leˬ, a shu teˇ g'aˇ haˍ g'awˇ ve, a shu teˇ g'aˇ nyi ma daꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ nyi ma maˇ daꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ haꞈ puiˉ ve shu aꞈ haꞈ maˇ haꞈ puiˉ ve, a shu teˇ g'aˇ shu aꞈ ga puiˉ ve, a shu teˇ g'aˇ shu aꞈ maˇ ga puiˉ ve, a shu teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ lo diˬ ve, a shu teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi bawˬ lawꞈ lawꞈ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh awˬ chawˇ te daꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve chi awˬ le, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ nyi ve hk'e le yawˇ maˇ nyi mehˍ le. Nawˬ mawˬ ve hk'e le yawˇ nyi leh, oˇ hk'e le maˇ te nyi mehˍ. G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi ve le. G'uiˬsha chi nawˬ maˇ nyi ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ve, G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nyi ve, G'uiˬsha chi co co taiˍ taiˍ ve teˇ yanˇ htaꞈ nyi ve mehˍ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve k'oˆ lo, shaˉ pa taw chaw teˇ hpaˍ chi awˬ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ shawˍ baˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi oˇ hk'e le maˇ shawˍ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ te nyi. G'uiˬsha nyi ve chaw nyi ma shiˍ htaꞈ nyi ve, G'uiˬsha chi awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ htaˇ chaw oˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ leh, nyi ma shiˍ oˇ ve teˇ maˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh nyi chehˇ ve mehˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le G'uiˬsha yawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ ve te ve chi awˬ, G'uiˬsha dawˇ leh G'uiˬsha nyi ve hk'e le, nyi g'a leh G'uiˬsha dawˇ ve hk'e le dawˇ g'a tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te hto laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le, G'uiˬsha nyi ve hk'e le ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ ve hk'e le ngaˬ hui dawˇ g'a tuˬ chaw hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nyi ve hk'e le ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ ve hk'e le ngaˬ hui dawˇ g'a tuˬ chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Peˬ ve pa ve cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Peˬ ve pa ve cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma dawˇ hk'aˇ, nyi ma shiˍ leh oˉ nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˇ chi g'a pa ve, nyi ma shiˍ leh oˉ nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˇ chi pa g'a tuˬ chi awˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yaˇ te pa maˇ g'a. Nyi ma shiˍ leh oˉ nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˇ pa g'a tuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 12 maˬ kaˉ naˆ 1 leh 2 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui shiˍ leh feu daꞈ peh daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ ce. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha kanˉ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ leh a shaꞈ teꞈ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon gawˬ leh cawˬ piˇ sheˍ. A menˬ.